Bagaimana, Tina? Tidak ada, Timmy. Kita ingin cegukan. Coba ini. Iya, kita telah menciptakan cegukan terburuk dalam sejarah. Ini akan menjadi lelucon yang sangat hebat. Itu geli. Apa itu? Oh iya, ya itu. Oh tidak. SpongeBob, cepatlah dengan pesanan Patty. Tuan Krabs, SpongeBob melakukan hal yang konyol lagi. Dua hari penuh tanpa hal konyol. Usaha yang bagus, Tuan Squidward. Tapi itu tidak akan bertahan lama. SpongeBob, kepayahan apa lagi yang sedang kau lakukan sekarang? Sepertinya aku akan datang dengan... Kau hanya mendapat kasus cegukan, nak? Apa mereka berbahaya? Tentu saja tidak. Aku memiliki obat cegukan yang terbukti payah. Menggunakan trik angkatan laut lama. Trik angkatan laut lama. Oke, lakukan saja. Aku sembuh. Itu mungkin kasus yang lebih sulit dari yang kukira. Kenapa kau tidak pulang dan tidur? Tapi aku tidak mau pulang. Maaf, nak. Cegukan konyol. Hei, cegukannya hilang. Oh, cegukan. Cegukan bukan apa-apa bagi orang tua angkatan laut sepertiku. Halo Eugene, bagaimana kabar Krabby Webby kecilku? Baik-baik saja sekarang karena kau ada di sini, Puffy. Oh ya ampun, kau baik-baik saja? SpongeBob menulariku. Cegukan ini. Oh Eugene, cegukan tidak Cegukanku sudah hilang. Oh, ciumanmu ajaib, Puff. Oh, kau? Ya ampun, aku harus membedaki insangku. Aku harus menyingkirkan cegukan busuk ini sebelum aku meletus. Oh, hai Nyonya Puff. Pom-pomku basah. Oh, Para, maafkan aku. Oh, cegukanku sudah berhenti. Ayo, tim! Yeay! Tim! Tidak bisa bersorak seperti ini. Rasis Bumba. Ayo, Tidak!
Cegukan itu menghancurkan buku komikku yang berharga. Kau menyebut itu cegukan? Di masa mudaku dulu cegukan bisa mengubah seseorang dari dalam keluar. Nah, itu yang aku sebut cegukan. Kau tidak akan percaya ini, tetapi ada laporan tentang wabah cegukan menular yang menyebar ke seluruh Bikini Bottom. Wabah cegukan itu nyata. Selamatkan dirimu. Jadi bagaimana menurutmu teman-teman? Apakah itu nyata? Cegukan menular? Ya, itu hanya sekelompok orang payah. Hah? Iya. Oh. Aduh, hati-hati, Bung. Cegukanku hilang. Sekarang kau yang mengalaminya. Oh, tidak. Kau harus membantuku, Squidward. Aku tertular cegukan. Kau tidak bisa tertular cegukan. Konyol sekali. Squidward tertular cegukan. Selamatkan diri kalian. Aku harus menyingkirkan cegukan ini. Aku akan mengambil mereka, Squidward. SpongeBob, Berikan padaku. ini tidak bekerja. Kau harus memelukku kembali. Kau harus bersungguh-sungguh. Ini dia. Datanglah padaku, cegukan kecil. Terima kasih, SpongeBob. Tidak perlu terima kasih. Sudah cukup kau tahu pengorbananku. Akan dikenang selamanya. Aku bebas. Oh ya. Selamat tinggal, Squidward. Selamat tinggal, Bikini Bottom. Aku akan membawa cegukan ini ke tempat yang tidak menyakiti siapapun. Aku menangkapmu, SpongeBob. Menjauh, Sandy, atau kau akan tertular cegukan yang mengerikan ini. Oh, jangan khawatir. Dalam setelan hazmat baruku, aku lebih aman daripada bola bowling di pabrik bantal. Selain itu, aku di sini untuk menyembuhkan cegukan. Tapi pertama, sebaiknya aku tempatkan kau di karantina. Hai, teman-teman. Hui, itu salah satu cegukan berkekuatan industri. Tapi jangan khawatir, kita akan keluarkan. Minggir! Pria angkatan laut tua ini akan mengurusnya. Boo! Cobalah minum air secara terbalik. Cobalah bersorak. Taruh acar di bawah lidahmu. Coba makan kotoran siput. Oke. Squidward, Aku tak punya apa-apa. kita harus memperlakukannya secara ilmiah. Dengan menggelitiknya.